Tsam no ces kuv tuaj los kaum xyoob pem ua hmo noj na. Tsaus ntuj lawm, twb 5 moos kheej na yom. Kuv twb los tau ib co zoo li no. Cov kaum xyoob no mas tab tom zoo zoo coj mus no hau xyaw nqaij ntses qhuav puas yog tej niag nqaij qhuav los puas sis tej niag pos tsis quav na. Leej twg xis os. Ntshe tej tug no mas tab tom zoo zoo xyaw na. Luaj li ntiv taw xoo os, luaj zog ntiv taw xoo, luaj ko liag ko txuas tej, tej puag pem tej no ua kaus ntsuv no hab. Kuv tseem tab tom yuav lov qhov no nce toj rov qab pem na. Ntxhab kawg, kuv tuaj puag pem no tuaj, ces kuv lov los sab tim no los na, ces sab tim no ces tsis tshua muaj tab sis mas kuv ho yuav tuaj xyuas nyab nkawd ib qho teb tim no cog kua txob no ces kuv thiaj li tuaj. Nej sim ntsia saib tej tug no na, ntxim qab li ntxim qab os. Tej tug no los mus rau tej tug pem no na, nej sim ntsia saib loj kawg ho. Luaj nkaus li yuav luag luaj ko txuas thiab ho los rau tej pem no ne. Ces no ces kuv lov mus, o, kuv xov tooj laim dhau thiab kuv sab sab. Cov es kuv lov tau hauv no mas tseem tsis loj, tseem me me xwb na. Nej pom kuv rab hlau, cov kaum xyoob no tseem loj tshaj kuv tus ko hlau no. Cov tsam no ces coj los ua li no na. Ces thaum tev kuv tsis nco qab thaij na yom. Twb tev cov no nag hmo lawm ces tag kis no mam li rov qab tev dua ib co. Sawv ntxov ntawm peb daim teb zoo li no. Kuv tshee tshee. Ces tuaj pab niam txiv tub no tuaj nrog peb pw na. Peb lom zem kawg. Tso peb tus tub no saib. Rau no ces twb hau ib co hauv no thiab. Peb lub khov khuas hauv no. Cas laim cuag no. Peb lub neej nyob tim teb os. Tsam no ces muab ua tau los rau pos li no na. Cov no ces rau mij, ho tes nruab nrab no ces tsis rau. Ces mov nplaum mov txua sib xyaw pes daws na. Noj mov tsuag tag ces mus cog me ntsis khoom thiab tso, ntuj los nag dhau kev nplua nplua, tseem los tsis tau txhij. Tuaj nyob tim teb ces noj cov kaum xyoob no qab kawg na. Peb qhov teb no mas pom lub fais khiav tim no, no ces yog lawv thauj khoom xwb na. Lawv thauj khoom. Deb tsawv thiab os. Tseem yog ntov cuab ntoo no. Ntov cuab ntoo no ces yuav muab txiav cab rau sab tod qhov lawv tsis ua tom no. Kuv tuaj nyob tim teb, kuv tseem tab tom yuav tuaj mus cog ib qho kua txob puag tim ntug teb no na. Puag tom no na yom, nag hmo nyab twb cog nram qab no los ces kuv cog ntawm kuv tus ntiv tes no los ya pem, ces kuv mus cog na. Mus cog ib qho kua txob rau. Kuv niag twb yeej mob mob kab phob tsis tshua noj thiab tab sis mas nyab lawv cog tag kuv tau cog ib qho kom kuv muaj ib qho thiab. Rau qhov kuv los kuv kuj ntshaw ntshaw thiab na. Yog tsis ua teb ces yus kuj niaj hnub nyob thiab yom, yog tuaj teb ces zoo nkaus li es ntshaw ntshaw thiab. Ob, txhua txhua hnub kuv thaij video kuv yeej hnav tsho no yom. Zoo nkaus kuv hnav tib ce khaub ncaws qub. Tuaj tim teb sab sab, sab sab kuv tej tawv muag no o o. Tej no na. Yus niaj hnub tsis kheev ua teb na yom. Pom luag muaj ub muaj no yus ntshaw ntshaw tab sis mas yus twb tsis txawj ua li na. Tsis kheev ua teb dua tsis txawj ua li na yom. Kuv tseem npaj tau cov noob kua txob no yuav coj tuaj cog, tab sis mas tsis paub tias yuav cog li cas li na. Xyoo no yog thawj xyoo kuv tuaj xyaum ua teb na. Kuv liam txwv sai tiag tiag kuv tuaj ua teb. Tsam no kuv lub koob no mas pom tseeb tiag tiag, tseem pom tseeb tshaj tuam ceem thiab na. Ntawm no tshav kub kub sov sov thiab na yom, tshav kub kub sov sov thiab. Yus los yus niag ib txwm tsis ua teb ces tuaj tej no zoo nkaus li nws sab sab yus heev na. Sab sab yus heev ho tsis tag ntawd los yus tsis txawj ua ces luag tej ces zoo kuj tham mab das thiab xwb, tab sis mas yus mas yeej zoo nkaus yus yeej siv zog tshaj plaws li na. Ces xyov kuv cog kuv qhov kua txob no yuav zoo li cas na, tos saib seb lwm hnub kuv cog los yuav zoo li cas na yom. Seb kuv puas txawj cog, kuv cog puas zoo li kuv tus nyab thiab kuv tus niam laus no na. Lawv mas lawv yeej hais tias kuv ib leeg kom kuv txhob cog, lawv cog tau kuv yeej tsis noj na yom. Kuv noj los kuv noj me ntsis xwb, kuv yeej tsis noj npaum cas rau qhov tias kuv mas kuv yog niag tsis them kua txob thiab na. Yog tsis noj kiag yus yeej kuj ho xav noj thiab, tab sis noj no ces yus ho noj tsis tau ntsim ntsim ces yus yeej noj me ntsis xwb ces yeej tsis noj npaum cas na, tab sis mas lawv cog cog ces yus kuj xav kom yus muaj ib qho li lawv thiab na yom. Ces kom yog yus tug na, ces yuav tau xyaum cog. Xyoo no yog xyoo kuv los xyaum ua teb na. Yav tag los ua thiab tab sis mas yus tsis tau ua, yog yus li na, yus tsuas yog mus pab lawv, pab kuv niam lawv, pab niam laus lawv ua hnub puav xwb na yom, ces yus tsis ntsib tej teeb meem nyuab nyuab rau yus na. Ho xyoo no ces kuv yog, yog yuav muab hais tiag ces kuv yog tus cob qhoom daim teb loj loj no na. Kuv yog tus tshwm qhov nyiaj los yuav daim teb loj loj no tab sis mas kuv ua me me thiab os. Ces kuv muab rau kuv tus nyab tus nus lawv, rau kuv niam laus lawv ua thiab muab rau mab daum ua na yom. Ces kuv xav tias kuv cog yas no tab sis cia saib kuv cog puas laib yas rau na. Rau qhov tias kuv kuj nyiaj tsawg tsawg thiab na yom, nyiaj tsis ntau thiab ces xyov kuv puas cog tau rau, cog yas rau thiab na, rau qhov xyoo no yas los kim kim thiab na yom. Ces cia saib kuv ua tau li cas na. Kuv yuav tuaj cog kua txob rau thaj tsam no na. Cog me ntsis kua txob rau thaj tsam no seb puas yuav tau noj li cas yom. Tej qhov no mas ntxhab kawg thiab. Zoo li qhov no thiab qhov nyuag ploj ntais sab tod mas av phem kawg na, qhov ntawm ob lub, ob tug ntoo, ob tug xyoob siab siab no sab tod na, mas nws av phem kawg thiab, ua kwj deg ib yam li, tseem ua kwj deg tob tshaj qhov no na. Tej no mas hav pov tsw quav xwb, kuv mas ntshe zaum no yuav xis pov tsw quav li tiag kuv. Yav tag los kuv tsis xis os, pov tsw quav na, kuv tsis xis tab sis mas peb tuaj teb no ces ntau ntau tej ntsuab vog nram qab teb los yeej yog pov tsw quav tag tab sis ces tuaj ces mab daum tuaj, mab daum nrog peb nyob ces mab daum ua noj. Yus ua kiag los mab daum yeej los rau, yus mab daum ua los mab daum yeej rau pov tsw quav ces yus tsis tshua, yus tsis xis yom ces yus nim no txhob noj na. Tab sis mas peb tuaj nyob ua ke tau peb hnub no ces zoo nkaus kuv twb xis tsawv thiab na. Rau qhov tias kuv tsis noj tus pov tsw quav tab sis kuv nrog lawv noj tau cov zaub a, noj tau cov es kaus xyoob los tej niag lwm yam es ntawd na, cov es lawv muab hau ua ib lauj kaub ces lawv rau pov rau na yom. Tab sis kuv tsis noj tus pov kiag xwb na, tus pov tsw quav na. Tab sis ob peb hnub no ces kuv twb noj tau lawv cov zaub li ntawd thiab, yog kuv tsis tau noj tus pov tsw quav kab tias peb ua peb cim teb no, peb noj peb cov ntsuab xyoob los ib ntus ces kuv xis ntag. Rau qhov tsam no nkaus kuv twb tau peb hnub no kuv twb tsis hnov tsw muaj ceem heev ne yom. Ces ob peb hnub ib mas tsw tuaj mas kuv mloog mas kuv sab tiag, kuv tsis thev tus ntxhiab ntawd na, tab sis tau peb hnub no nkaus kuv twb thev thiab. Ces kab tias ntshe tsis ntev ntag, zoo no ntshe tsis ntev kuv yuav xis pov tsw quav thiab na.